Hello. Tanet Channel panin ah, tuni pen leitunga om tu laitak a kilem siang nai lo gal tuamtuamte tawh kisai in ah update news gen dingin ah hong tel ing. A masa pen in ah Russia Ukraine gal thu gen le hang. Russia Ukraine gal pen, Russia te zong in zo siang taktak kei, Ukraine te zong in nang zo taktak lo, US te zong in kilemna hanciam hi mah ta leh tu ciang hong kilem lo hi. Nung deuh tengin ah Zelensky in ah Russia tawh kilem theih nang kei man lai gelh ning. US te hong kilemsak nop dan pen, EU te zong Ukraine te zong na na sang thei lo ci ni maw. Tua hangin ah Zelensky in ah Russia tawh kilem theih nang lai ka bawl ding hi ci a gen hi in ah, tua gen kawmkawm in ah Russia te le Ukraine kidona pen hong khauh mahmah in ah, tu laitak a Russia te khuapi khat a la ding dinmun a omna pen Donbas gam huam teng hi. Donbas gam i cih ciang ah khuapi khat cih min hi lo in ah, gentehna in Zogam bang hi leh Chin State i cih dan a maw. Tua gam huampi khat hi in ah tua sungah khuapi tampi om hi. Tua Russia te a lak nopna pen Donbas gam kuam sung panin ah Pskov khuapi tua lak dingin ah Russia te in a hanciam hi in ah. Moscow has made the frontline city a primary objective due to its position at the center of major roads and railways. Russia is pushing to capture as much of the eastern Donbas region as it can before agreeing to any peace deal. Khuapi pen tu laitak Russia galkap 170,000 kim in ah, tua Donbas gam huam sung tengah Russia te lutpi a lut laitak hi ci in ah kigen hi. Tua galphualpi pana thu le late pen Zelensky kiang zong a tung zel in ah, Zelensky in a genna lian a bel. Багато сьогодні було There were many reports from the military today. Details about the front line. Of course, Pokrovsk is first and foremost. We continue to destroy the occupiers. And the most important thing is to stop Russian attacks wherever possible. Де це можливо. With one-fifth of the country already under Russian occupation, the fall of Pokrovsk would mark a major blow for Ukraine. Russia te in ah ong zo lian ding hi ci om kei, Ukraine te zong in a surrender nai lo hi ci in ah na gen hi. Russia te in a galkap tha tawh do pi a do, tua ciang ah drone te mate, drone te, missile te, tank te tawh do pi a na do, Ukraine te in a hih theih zah nan hi in ah, tua Pokrovsk pen a zenzen in Russia te khut sung tung hi leh Donbas khempeuh Russia te khut sungah manlang takin tung ding hi. Supplies maw, a logistic cina hi, cina te kipuahna ci ai phial zong, ang gal a dinga huhna kipuakna lampi khempeuh i a thupi penpenna mun Donbas a ding. Tua hi in ah Ukraine te i kumpipa in bel a hih theih laiteng Russia te tungah na na kiasak kei un ci a, ama galkap mangte tua muna nasemte thu a piak hi in ah. On the front lines in eastern Ukraine, Russian forces have been making slow progress at a huge cost in lives towards the city of Pokrovsk. Moscow says it's close to capturing this logistical hub after more than a year of fighting in and around the city. Ukraine's army says they're still holding fast despite constant Russian assaults. Ukraine ten a hih theih zah in ah nang tentan ding hi. Tua hun sung teng lian in ah, a zenzen in US te in amau i Tomahawk thautangte Ukraine tungah na na pia man hi leh bel, Russia te nang zo zaw deuh kha ding hi. Ahi zong Ukraine te i deih Tomahawk thautangte la Ukraine ten ngah taktak nai lo. Pentagon in bel kipia thei ding hi cih ciang gen khin in ah Donald Trump i khentat nang hi ciang gen hi. Tua dan a kihuh thei ding hi cih khawngte Russia te tawmkhat khawng na na lau pian dingin cih khawng a na ngaihsut uh ahih khak leh ci ni maw. Tua pen ong lem lo in ah a thautang taktak mah Ukraine a tun kei buang le pen Ukraine a ding lauhuai ding hi. In amau i gal kido dan bel ci mai le hang Russia pen mi gam a va do pa hi a thu in. In amau i gal kido dan gen le hang bel Ukraine in a lel tawntung ci leng a kikhial lo hi. Ukraine khuapi a tampi zong la khin ta, gamhuam zong tampi la khin ta, Ukraine gam i seh nga suah seh khat la, seh nga suah seh khat cih pen tawm vet lo. In tun tua Pokrovsk khuapi Russia khut sung tung lailai hi leh Ukraine a dingin zong thadah huai semsem kha mai ding hi. Tua hin a sawt loin bel hong kigenkhia in cin, Russia te in bel tua Pokrovsk khuapi sung khawngah Russia lan maw, flags, Russia dialkhaite, tuate khawng zong khai a man a kizaihna zong pawlkhat om hi. Ukraine te in zongin amau special force te, galdo dan a siamte, galkap thate, helicopter khawng zong tawh puak, cihtaka puak in ah, Russia te in a genna bel helicopter tawh puak ciangin ah kikapkhia hi cih khawng gen uh hi. In amau gal sunga kidona hi cih bel Ukraine te zongin a zawh lam uh gen in teh, Russia lamte in zong ko ka zo uh hi mah ci-in gen in cin. Ahi hang tua dan a kigen theih nawn loh hun khat ciangin ah, Donbas khempeuh Russia tungah tung ta hi ci ahi zong, Donbas khempeuh Ukraine in la zo hi ci ahi zong, ama i gamlim tawh ahi zongin ah hong suak sitset ding hi. Tua in gal tawh kisai a gen lehang Russia Ukraine gal pen kilem zo lo a, Russia te in amau i gelna dan mah in ah tua khuakhal hun sung teng pen dopi a hong do in ah, tua Ukraine khuapi khat dong ciang a um cih thei dinmun ah hong tung lingleng hi ci-in ah amau a gen ding hi hang. A nihna Israel le Hamas vai pen, misi luang Israel te in a piak ding 11 lian bek a cian lai hi in ah, tua lian kipia thei hi leh second phase kilemna a kipan kik thei ding uh ahi hi. Tua misi luang 11 a piak ma hun peuhmah pen amau i kilemna letmat a thuhna a kitat loh nang, a kipeksat khak loh nang, Hamas te lam pan ahi zong, Israel lamte pan ahi zong, limtak na zuih ding uh kisam hi ci a, Turkey te ahi zong, Egypt te ahi zong, Qatar te ahi zong, US te in ahi zongin ah pressure piak cihtaka pia in ah thu mang un ci a gen ahi hi. In Tahan et pan i gensa mah bangin ah tua kilemna, Hamas le Israel kilemna pen misi luang, misi sate i a pumtung themnengte kipiak kik mah a haksa penpen ding thu hi in ah, deih loh penin ci mai ni, lungsim sia bang a nei hi leh Israel ten, hih pen ko a hi kei, tua nong piak uh misi tawh themneng pen tua nu tua pa hi kei, Israel te hi kei ci leh pen, proof ding om tuan lo. Hi mah hi cih theih om peuhmah lo in ah, tua san pen a nawngkai mahmah hi hi. In, nungin zong Hamas te in ah nung deuh mahmah in ah, mi thum Israel te a hi ci a na puak kik pen Israel ten khat zong sang lo hi. US lamte in a genna bel hi mah hi ci in ah, tua mi thum lak pan mi khat pen Israel te hi mah hi cih khawng, nan a kinial zeuhzeuh hi. Donald Trump lian khawng tua hi kei leh, Vice President JD Vance khawng cih dan, a miliante lian a pau loh hanga Israel gam ah pen US galkapte zong tampi om ahi ve. A 200 a 300 sim mah a om khin hi in ah, nidang pek pan ci ni ei. Tua sungah zong amau a bu zaw deuh mah om ding, a makai zaw deuh mah om ding, tua dan tawh kisai thugen theihna nei khawng mah zong om ding hi in. A kumpite lian i kampau ahi nai loh hanga Israel te a hi mah hi, hih mipa pen cih khawng ahi zong, Israel ten hi lo hi cih khawng ahi zong, a na om kiaukiau hi in ah, tua second phase pen letmat hong thuh zawh nang un ah, tua first phase a thukimna, misi kipiakna le a nungtate kipiakna, Israel a Hamas te a din a thupi penpen hi. Tua sungkal in ah Israel te in ah Hamas bute om ding hi ci a lametna mun ahi phial zong, Lebanon lam khawng ahi zong maw, Hezbollah makaite omna mun khawng ahi zongin ah, amau tawmcik khat na na khoih zeuhzeuh uh hi cih tua a gen nuam hi hang. US te zongin la khoih nawn kei un ci siang lian thei lo. A ci lian zong a mang ding maw, mang lo ding kithei lo. In Israel te self defense, amau le amau i kidal theihna kilakkhiatsak hi lo ahih manin cih ciangin ah, a kikoih lingleng dinmun a om hi ci-in ah Israel le Hamas thu gen ni. Venezuela le US te thu bel ahih leh tu laitak pen, a sia mahmah dinmun a om in ah, tua US te i Latin America maw, Caribbean Sea a gal kiginna pen, galpi nihna khit ah tua hi kei leh hih September 11 attacks a kici tua hanga hong piang galte khit a nasia penpen dinmun a hong tung hi. US ten a masa in a tembaw thum khawng paisak, galkap 4500 khawng a paisak hi. Amau i sep ding pen Venezuela te do ding cih hi lo in ah, Venezuela gam panin guihtheih khamtheih US gam ah hong kipuak ahih manin, tua guihtheih khamtheih hong kipuakna tuipi tung khempeuh leitung bup neih hi in ah, kuamah neih tuam om lo ahih manin ah, tua mun teng a cing ding. Guihtheih khamtheih hong kipuak le man ding ahi phial zong, kapzan ding ahi phial zong, tua dingah a pai dan uh ahi hi. A masa amau i paizia tua hong pai hi. In tua ciangin ah Maduro zong, Venezuela te i kumpipa zong a lutang pen dollar million 50 tawh US ten kideih hi ci a tangko hi in ah, a Venezuela kumpipa zong na badawng maw, na khukdin tuan lo. US ten tua dan nong hi uh pen leitung thukhun tawh kituak ngiat lo hi ci in ah, na nang ciltel in ah, US a do ding ci mai ni, US langkhat a om ding. Amau gam sung panin ah galkap ahi thei zahzah na kaikhawm hi. Amau gam kimkot khawng ah zong gal kisinna nakpi a bawl. Tua dan teng hong hih tote Donald Trump ahi zong, US te ahi zong hong lungkim nawn lo leuleu in ah, tu ciangciang gal kiginna in ah, gal tembaw a golpi giat ciang paisak khin. Nunga, nung deuh mahmah Friday ni in ah zong US galphualte a kizang carrier maw, tembaw zong, vanleng nonote zong a pua thei, tembaw golpite, gal tembawpite khat na na paisak beh hi. F-35 vanlengte zong lompi khat koih khin in ah, tua ciang ah F-A Super Hornet a kicite vanleng maw, gal vanleng 18 na na koih khin hi. Tua ciangin ah B-52 bomber ci in ah, bom a khe ngiat dinga a bawl uh vanleng B-52 cih min a piakte zong na na paisak, B-1B cih bom a khia vanlengte zong na na paisak hi. MQ-9 a kici min a nei drones, mun khempeuh a manlang taka mate a en ziauziau thei vanleng za a gik lo drone namte zong pawlkhat na paisak in ah, Tomahawk missile namte zong Venezuela tawh kinaina munah US ten puak khin ta hi. Tua ciangin ah tui sunga tembaw, nuclear tembawpite mahmah zong Venezuela gam nai-ah US ten paisak khin ta in ah, a cila paisak galkap 4500 hi in ah, tu laitak lian Venezuela tawh kinai tua Caribbean Sea ah US galkap pen 10000 val pha khin ta hi ci in ah, US teng gal kiginna hi. I cih mah bang US President Donald Trump pen, Donald Trump hi in ah, ama langkhat a kuamah pau ngam lo hi. Ama i leitung thukhun tawh mate kituak lo a nasep ahih lam zong mi khempeuh in a thei hi sam hanga Donald Trump langkhat a kuamah pang ngam lo. Tua no hih guihtheih khamtheih a zuak tembawte hong pai phial le zong, B-2 bomber, sorry, B-52 bomber-te, B-1B bomber-te le nuclear tembaw, tuisung tembawte tangial tawh khaktan ding kul ding hiam ci khawnga a kikhial dot ciatciat uh hi in ah. On Friday, Defense Secretary Hegseth ordered the deployment of the Navy's most advanced aircraft carrier, the Gerald Ford, to Latin America. President Trump was asked if he planned to ask Congress for declaration of war. Take a listen. US ten Venezuela pen do kei nung a cih zenzen hanga, tua dana vanzuak tembawte pang ding lel peuhmah, galkap 10000 la kisam kei, F-35 la kisam kei, nuclear tembaw la kisam kei ci-a a na kidong ciatciat uh ahi hi. In interview na khat hong khahkhia ning in ah, Donald Trump a ki-interview na lian a bel, Venezuela te pen ko US ten no hong do ta ung ci na maw, sitci ngiana, war declarations, war declaration kisam lo hi ci-in Donald Trump in gen in ah, amau ei hong thah mah bangin ah en zong amau that mang ding hi hang ci-in ah Donald Trump in ah ama media gen hi. I don't think we're going to necessarily ask for a declaration of war. I think we're just going to kill people that are bringing drugs into our country. Okay? We're going to kill them. You know, they're going to be, like, dead. Tua hin a man hi ta. Bang a gen nuam hiam cih leh US te le Venezuela te kido ung ci-a leitung bup muhna mate kido taktakna tangko khiatna a om lo hangin ah, amau hong thah mah bangin amau zong kithat mang ding hi cih gen ahih manin ah, US le Venezuela pen a Venezuela lamte pan a nang zo, a nang zo kei zong US ten gal le sa nei hi ci leng a kikhial lo hi ci-in ah a masa in gen ni. Tua ciang i Financial te i a kidotna sungah bang pha lai hiam cih leh tua a dotpa pen US te i senator te, Trump lam pana maw, senator te, Donald Trump i policy limtak a lencing pa hi-in ah, ama kidotna bel Venezuela te bek hi nawn lo, tun pen nunga gen zel dan mah a Colombia te zong in na na deih lo maw, tua Donald Trump i siseng i pen. Tua in Venezuela te bek hi lo, Colombia te zong US gama guih theih kham theih hong zuakte hi ci-in a mawhsak in ah Colombia zong in hong thuak lawh kha ding hi. Senator Gallego on another network accused President Trump and our military of committing murder by attacking these drug boats. To our men and women in uniform, you're not murdering anybody. You're making America safer by going after narco terrorists. So please be clear about what I'm saying today. President Donald Trump sees Venezuela and Colombia as direct threats to our country because they house narco terrorist organizations. In hih Face the Nation a media semnun a dotna bel, gal kitangko lopi a mi that lehang tua pen murder, mi suamlupna hi lo hiam, mi thahna hi lo hiam ci a dong hi. Yeah. We looked at the JAG manual. Preventative self-defense employed to counter non-imminent threats is illegal under international law. So if we are not at war and these suspected criminals pose no threat of imminent violence, isn't this potentially a war crime to be killing the people on these boats and then to be taking out a leader? No, not at all. I don't. Tua pen hih a senator pa in ah mi suamlupna hi lo hi, mi thahlupna hi lo hi ci-in gen hi. In aman hih a dongnun zong a mawk dot hi lo. A dawngpa zongin a mawk dawng hi lo, amau pen mipil sitset tuak mate, teitang cim tuak ma kidong hi-in ah, a dongnu zongin international law le leitung thukhunte tawh dot hi. Leitungah mi a that khat peuhpeuh nangawn pen thusitna om lopi a kuaman that thei lo hi. This is not murder. This is protecting America from being poisoned by narco terrorists coming from Venezuela and Colombia. Well, Gentehna in Charlie Kirk kikaplum hi. Tua kaplum pa pen US ten man in ah, police ten man in ah, ahi zong nang Charlie Kirk kaplum na hih teh ci-in ah, sih dan pen kipia lian thei lo. Nang na mawhna tua, na khelhna tua ci a mate, mutiltel a a om phial zong a sentence, thukhenna om khit teh si ding maw tua, ahih kei leh thongkhum ding maw tua dan a pai pan hi-in ah, tua Charlie Kirk a kaplum pa Tyree Robinson bang pen November, October kha ni 20 a mi kaplup ahih hanga, tua maikum January kha khawngah thu kikhen pan ding hi. Cih dan hi-in ah, no ko gal in, gal a kitangko lian hi lehang bel, thu kikupna om nawn lo, galte pen mi a kido ciang kikaplum a hiang. US ten Venezuela kong do uh hi cih lian om lopi a, tembaw tawh a paite kaplum den kei cih pen murder, mi thahlupna, mi suamna hi lo hiam ci a dot ahi hi. In channel pan hong ngaite in ah US gupna hi lo, US gup lohna hi lo maw. Thu pen tua dan a om. In nang bangci na ngaihsut tam? Comment ah nong gelh nop le hong gelh inla. US ten tua dan a, hih Caribbean tuipi tunga pai tembaw a kap zan pen tun tam mahmah khin in ah, tua dan a mi a si limlim pen 40 val sitset khin hi. Tua ciang hih Face the Nation i tuate tua ki interview na ah bang na gen lai hiam cih leh, tua hi leh bang hang tua Venezuela tembawte nunga kaplup khat bang ahih leh Colombia te in ah hih pa pen ngasa man a nuntakna, a kinuntakna zong mi hi, a zia ta innkuan a vak nang a ngasa man hi, bang hang Colombia te tua dan a hong kaplupsak na hi uh hiam ci a Colombia lamte in a gen hi. US lamte in lah hi kei ci a gen in ah, a kimawhzonna veve uh a ci lehang pen tua tembawte in pen galvan pua hi lo, missile pua hi lo, gal tembaw hi lo. Tua hi teh bang hangin ah, US ten thakhat in a mate pau vet lo inah kapzan na hi uh hiam? Kiman thei lo hiam? Mawhna a neih le a mawhna tawh kisai inah thu khen zum a puak inah thu kisit thei lo hiam? Ci-a a kidong hi inah, a ngaihsut huai thu om veve hi. A tung panin hih ci et ziau leng Donald Trump man ei, US te man ei, amau tha raih ciang tua dan tua dan hi kici ziauziau theite napi in, a thuakte lam pan le tua dan a, a thu in leitung a ding thukhenna mun khat bang om hi le mate, thukhente mai kipuak ding hi leng pen dotna hoih pawlkhat zong a na om veve hi ci inah tua a gen nuam hi hang. Tua hin Trump in a genna bel amau pen gal kong do ta uh hi cih tangko kul lo, amau US te hong lausak mah bang, guih theih kham theih tawh hong sihsak mah bang inah amau zong a si ding hi lel hi ci inah Trump in a na gen ahi hi. Tua hin hih media nun a dotna bang dong leuleu hiam cih leh Venezuela te le Colombia te panin a US gamah guih theih kham theih hong zuak a, guih theih kham theih tawh mi hong sisak hi i cih leh tua guih theih kham theih pen US gam panin a lei mi om lo hiam? Tua US gam sung pana a leite zong bangci ding hia, a zuakte zah mah inah a khial hi lo ding hiam? Ci-a dot hi inah. Well, there's obviously buyers on the other end of it, which is why the cartels are selling, right? But Yeah, I want to Yeah, we'll deal with both. Well, I want to deal with both. Come back to when we talk about lawful orders here, I myself spoke to a former Tua lianzaw bangbal dawnna kicianin dawng lo hi. Tua in hih guih theih kham theih hong zuak cih bel mawhsak theihna zong om mah inteh, ahi phial zonga a taktak lianin kei muhna maw, kei mimal muhna bang a gen hi leng, US ten amau gam sung guih theih kham theih kizuak lo ding a deih leh a gamgi panin a khaktan thei hi. A police te ahi zong, a galkapte ahi zong, gamdang tawh kizopna ah vaipuak a laten dal thei lua hi. Mawtaw khawlna munah, tembaw khawlna munah, meileng khawlna munah, vanleng khawlna munah zaza sit thei a, amau lam pen computer tawh na sitna khawng zong a hoih a minthang pawl ci ni ei. Tua hin a thu in pen tua drug trafficking lian maw, guih theih kham theih lutna lian bek hi le bel US panin a control theih luat hi inah, ahi phial zonga Venezuela lamah hong pai, Venezuela lamah hong pai bek hi lo inah, tuipi tung tenga tua guih theih kham theihte khaktan nung cih ciang bek a, a masa hong pai hi napi in, tunah the sea to the land, leitang pan, tuipi tung paninah leitang tungah tua pai dingah hong nai mahmah ta, a omna zong kinai mahmah ta, tua vanzuakte i tembawte khaktan ding ciang bek hi lo inah, nuclear tembawte, gal tembaw golpipite, Tomahawk missile dongah galkap 10,000 dongah hong pai zaizai dinmun a om pen tu laitak amau pianzia hi. Leitung le a tuamtuamte i thugenna bel, hih pen international law tawh kituak ngiat lo, UN Charter tawh kituakna bangmah om ngiat lo a, thahatna tawh mi a gam a neuzawte US ten a va dona hi ci inah tua amau a gen nuam hi hang. I am very pleased that we now have a president who's going to use the full force of the American people, the might of America, to protect us from narco-terrorist states and drug organizations. Keep it up, Mr. President. We're not committing murder. We're protecting our nation from people who want to poison us. About a potential expanding from the sea to the land, I support that idea, but I think he has all the authority he needs. Tua hin, tu laitak lian bel US te tha dinah, hih a Venezuela khawng ahi zong, Colombia khawng, Cuba khawng in mate, do ding a sawm hangin bel a zo lo ding hi. In hih mun a i theih dingah, drug trafficking hang khat bekin a hong pai hi lo a, geopolitics sungah Venezuela pen a thupi mahmah hi inah, Latin America a gam tua, South America lamlian pen Sente i tualbualna le Sente i khuasakna, meitui a lak ziahziahna mun, Brazil, Argentina khawng ahih maninah, tuate zong, a tawm a tam, tuate hang zong pha ding hi ci inah, a nung a maw, in the background, a nungah pha hamtang ding hi ci inah, leitung politic a ukte na i tel ngeingai ding inah, tuam khat gen nuam hang. Tua ciang Africa gamah tua Nigeria tawh kisai zong pen Christian bawlsiatna bel om mah inteh, tua Christian bawlsiatna Trump in zong a vengsak ding hoih mah ahi phial zong inah, Donald Trump hong leng ciaituai dingin, US te hong leng ciaituai dingin, tua a Muslim a kici mate, migilo kipawlna pawlkhat hong nuai ding Nigeria. Tua tawh Christian bawlsiatna a veng ding hiam cih pen i ngaihsut veve ding kisam hi. US te nidang lan Afghanistan khong, Libya khong, mun tampi kap in ah, ahi zong US ten a nusiat khit ciangin ah thu a hoih a piang khat beek om lo hi. US muhdah kipawlna tam semsem, tam semsem in ah, US galkapte bek hi lo, US gam pan a zin mite nangawn pen tua gam mite in muhdah lawi in ah, mual a kituah le mual ah, guam a kituah le guam ah, tua dan a na nuai uh hi. Tua ciang US te in tua dan a regime change maw, kumpi ukna khel ding ci a, Venezuela khong, Iraq khong a hanciam hanga pen haksa mahmah in ah, cost maw, nuntakna tampi sup lo, sum le pai tampi sup lo in ah, hun tampi sup lo hi. Kumpi khat khel ziau ding, pai tingteng ding, Maduro kap ziau ding, a galkap ulian teng tawm khat nuai ding, tua ciang lian pen hi thei in ah, Venezuela khawngah mi a nungta lai pawlkhat a om naknak le tua khangthakten i kumpipa hong nuaisakte hi cih mah mate, minam lungsim mah na om veve cianga, kipawlna, US deih lo kipawlna tam in ah, US a dia leitunga gal a tam semsemna hong suak. Tua regime change khawng pen US ten ah tu laitak pen bang hang tua zah Trump in hong hanciam kei hiam kigen thei lo. Hih i gen nopna Maduro i cih pen Venezuela pen Kawlgam saih khawng bek ahi ve, Kawlgam cia khawng bek ahi ve. In tua Nigeria lian bang tua danin gal tawh kisai in hong hih lian henla hileh US galkapte ciah khin lian le pen Christian bawlsiatna pen kei ngaihsutna ah sezaw tham lai ding. Bang hang hiam cihleh hehna thangpaihna hong khang lian ding. No, a zenzen i Muslim le Christian bang a na kido hileh maw, a Muslim kipawlna teng Trump in a nuai lian zonga, tua kipawlna sunga makai teng a sih khit hanga US galkapte a ciah khit nak leh, tua ahih kei leh zong a om laitak ahi phial zonga, a Muslim biakna a bia, a mi nautangte sung pana gitlohna pen tua sang a zah tampi hong khang ding in ah, a om Christian te in a thuk ding lamsang a pat kei naknak leh thuak ding lamsang a zah nih a zah thum a hong na semsem ding. Tua in thahatna tawh tua dan a action lak vitvit pen manlang le hoih ahi sam hanga, Iran vai khawng bel lem ahi ve. Bang hang Iran vai lem ci thei ka hiam cihleh, Iran pen a kumpite tawh kinuai, biakna vai le minam vai a kinuai hi lo. Tua hi ciah a kumpi in US a kap ngam kei nak leh man lian, Iran nuclear vai siang lian ahi hanga tua biakna vai khawng bel, a Muslim biakna nei khempeuh a nuai kei buang leh zo lo ding. Tuate, tua Muslim biakna nei khempeuh in US a va do ding uh hi lo in ah, do ngam lo ding. A tua Muslim biakna nei Nigeria om lai teng i a do ding le a muhdah ding pen a Nigeria Christian te hi ding. A US a muhdah za Christian a muhdahna hong khang ding ahih cianga, i gen nopna thatang tawh Nigeria bang a va nuai hi leh pen tu le tu bel tawlkhat dai vat ding ahi ve. Kha khat maw, kha nih maw, kum khat maw, ahi zong a sawtna ah tua Nigeria Christian te thuak nang pen lauhuai semsem mai thei hi. Tua bel kei upmawh hi. Kei ngaihsutna hi. No i ngaihsut dan muh dan om ding. Tua ciang tua Venezuela i cih pen, Kawlgam cia khawng bek hi in ah, tua nangawn zongin galkap teng 40 kim bang thakhat in ah kaihkhawm dingin ah Maduro in thu pia hi. Nigeria leuleu pen mimal 230 millions val a omna, tan 230 val a omna mun hi in ah, Kawlgam zah nga dektak bang a pha hi in ah, mi 200 ciangin a khat tang galkap tum dingin a kumpite in thu pia lian hi leh, 1 million maw, galkap teng 10 kim bang pen thakhat a ngah lian thei ding hi. Tua ngahna tua zong pen 1 million i cih pen tawm nawn vet lo. US galkap khempeuh zong a 1 million val deuh hong bek mah hi. Tua in i gen nopna ah thatang hat tawh tua dan a gam vik vitvit pen khat veivei manlang le hoih cih sam hanga, ama i consequences pen baih den tuan lo hi ci-in ah tua zong tawmkhat gen beh nuam hang. Tua in Iran tawh kisai tua i genna sung pa khazal in ah Iran ten pen nuclear bawl kik ding hi ung ci. Iran kumpite in ah leitung bup zakin tangko khin ta. Donald Trump in bel Iran ten nuclear a bawl theih nang pilna nei lo hi ci-in gen. A zenzen in a pilna nin hong bawl phial le zong US ten kikap zan kik ding hi ci-in ah gen in ah Iran te nuclear neih vai ding zong mate, koi ciang hong tung to ding hiam kigen thei kei. Ken bel Iran te nuclear neih ding zong tha pia vet lo. Nuclear cih pen a thu in gen leng, a leitung vai in gen leng, kuaman hong do ngam pahpah loh nang kikepna hi man mah. A hiang zat dinga a hoih ngiat lo thu, tua zat dinga a hoih ngiat lo thu pen Iran ten bawl ding, Sen ten zong tu kum 5 sunga pen US hong phato dinga hong bawl ding. US te zongin nuclear pen nung in ah a sin dingin a bawl. US ten nuclear a sin loh zaw kum 30 val khin in ah, tua Pentagon te tungah Trump in nuclear sin ding thu pia, Russia te zongin nuclear sinna nei. Tua hin leitungah nuclear pen hong kidem siasua uh, Iran te zongin ka nuclear bawl kik ding hi ung cih pen Iran kumpi in siang taka gen khin ta. Trump in bel a bawl theih nang pilna nei kei inteh ci-in ah, kei mimal muhna bel a bawl theih nang pilna bel nei hamtang ding. Bawl thei mah ahih cianga a bawl a, Trump in a kap zansak. A zenzen in Iran te guak in nuclear bawl theih nang pilna nei kei leh Iran te nuclear a huh diakdiak Russia te ahih manin ah Russia nuclear scientist te tawh hong bawl khawm ding uh a, Trump in a kap lai takpi ding hiam kigen thei kei. Donald Trump i cih pen Donald Trump hi in ah zong kap lai mai ding hi. Ahi zong tuate bel ahih leh hun sau lai in cin, hih ci koih phot ni. A tawpna khat gen kiau pak lai ni in ah, November kha ni 1 ni in ah Mexico gam a khuapi ukpa khat thau tawh na kikap lum hi. Amah pen September kha 2024 panin ah Mexico gam a khuapi ukza hong ngah to hi in ah, aman pen hih guihtheih khamtheih a zuakte limlim deih ngiat lo. Guihtheih khamtheih nial ding cih dana kam khauh hong pau cih nuam mai ni maw, a mai khuapi sungah. Tua cianga migilo lamten, guihtheih khamtheih a zang lamten tua pen zadah a ngiat in ah mudah mahmah. Hollywood video te khawng en leng hih guihtheih khamtheih a semte pen lauhuai mahmah uh hi ve. Thau hoih nono khawng tawh amau i kipawlna pen tua khuapi khawnga police te ciangciangin sungam lo uh. Tua hin, tua cianga December kha 2024 ciangin ah kumpi in ah tua khuapi ukpa pen limtaka kikep ding maw, mi suamlupna tuak loh nanga limtaka kikep dinga, amah a cing ding khawng zong a koih hi in ah, tua October, sorry, November kha ni 1 ni, 2025 ciangin ah migilo pawlkhat in ah na na kap lum takpi hi. Tuan Mexico gam zong khat veivei ciangin ah Donald Trump i cih danin ah paicing tenga galkap tawh pai manga mate, tuang guihtheih khamtheih a sem kua teng, migilo kua teng ci-a nawk gawp khawng zong a hoih mai tam cih khat zong om leuleu. Tua dan thahatna la a hoih hun om. Thudama kiho a kilemna a hoih hun la om. In Trump ahi zong, Donald Trump i gen tangtang bel ahih leh amah tu laitak US te president hi in. Donald Trump pen amah a kum masa, president tam masa hun lai-in ah tua za leitungah thuthang gennate a headline ngah zo lo. Donald Trump cih nangawn a za kha lo zong tua ma tam hun a om ding. Ahi hang tua tam nihna Donald Trump min a za kha lo pen leitungah mi om kei phial inteh, khuatheisa khat ahih nak leh. Tuan aman pen ama attention maw, ama kiphawk theih nang piana zong media nasepna i zong kampau dan gamtat dan deih taka hong nuai to lian hi in ah, ama i policy pen US protection, US limlim liamsak lo ding, US America first hi ding, thahatna tawh pai ding cih hong hih lian mah zongte minthang hi in ah, pawlkhat pen thahatna tawh hong vik om in cin, a zawh ding liante bel hong koih khong kei inteh. Ahi hang pressure lian a kipia thei lo Russia, China cihte pawl le gam lian pawlkhat tawh kizopna bel sabuai huai ah, sabuai maimah hong tukhawm lai ding uh hi ci-in ah, tuni hih gal tawh kisai Russia Ukraine vai ahi zong, Israel Hamas vai ahi zong, US le Venezuela te a buaihuai zia i zong pawlkhat a gen to hiang inah tua ciang ci ni ai leh.